Amate eyo mugaka Joseph Bondigo gori no murugioje Lilian Kerubondigo kurwase kenyoro kia Nyaigesa ime wodi ya Nyamaiya ibunge ya West Mugirango ritukuria rero nigo banyarako bakunyora omogoko mugiga yokwagachirwa enyumba iyo nkubwatikana no bomenyo babiri bagotwara bomenyo hotari ebirengo biri bwenderete ase enyumba yabo konya yasarikire bobe na kubwatikana hamwe negetambukiro kiaye omwana siasa kurwa ebunge kurwa ekaunti ya Nyamira Walter Chanua niganya tukobaga ko bagachira enyumba iyo nigo banyako bakwerera ngambo yamono ase getambukiro ekyo munago tumumuriki tofauti kadi December nyumba yabereye gutumarange kere mbure gutwa nigo kuganyimbre twesire amenya korosi ndagira bana bamenya kuragira ebirengo by'ubutaka imeyorogongo rwa Gusii nigo bigenderete kororekana koba umuchando omonene bunabono asinga y'omong'ina Lilian Kerubondigo w'emyaka 40 noyomo kurwase ekenyoro kya Nyaigesa ime yesa location ya Miruka ewodi ya Nyamaiya ebunge ya West Mugirango nigo abeirega gwetera ubugima ubube ase emyaka emenge bono abwase enyumba eyo amenyete yabeire kegutwa okonyora endagira negetiro ekenene aboigo asakurara agaya atabwati Lilian Kerubondigo mugaka kurukuchuse Bondigo gol mutsando batokonya komera singa kisiabire chikwera nanyore tu mwana nakorengana nyumba nerasia ruteri bati embeo igako mwana butukembeye kino kamabwata kabaga gusira kango bukamambinganya mwana niwo menyeta senyumba gutwa amana nyumba tindwatikire na nuburare bonangena singura atei nonya uburai bwense bwokworokia bukwenyorera ebitoki asa abantu abange nigo kogenderete gukina korende teribo ase omong'ina oyo muyana nabere ngokora niyo gusimega sinyuninge na ile chiro itu ya Miruka naone nanyora misini yane nakobera abana bakisukuru ande neronko baga nabango barosiri ndagira bakora bya none litangani awo ekero umwana umutangani asirete bunateba nyambeo ya muitete kanise kabaye kamubekira libatire kamakonya bintu byakurare tabikego kururi byagotire negesa LCK yibateba yitwani nero ya mukonyete amenya irokire wano bogote bwabeire nyombe yabeire gutaguka yonse anonyene gesie lya korara isiko enyombe yi nabagotineke wano naintu buna tomenyete ndugwatinguru cyo komokonya abakabaita basiritikale naintu nobogimo butomenyete lakini ntumbi yaturi abana konya babeire abanene nonya nigo omong'ina Lilian Kerubo oyore na abana batano mbare nekibakogokera maega yokwagachirwa enyumba n'omwana siasa wodita Ongundi Chanua oyo oganetie obugavana bwa Nyamira ngo mwakira ngambi yamona ndengambi yamona eyakagarando chingu buguma bwane waonjuro yasinga giye sikikire na bande bona ndo singa kuchibusyo nyasango endrare kumubura chinjira chonse ekakogara na nyangurume kana abere ngumurangiri ande bona aroko pokokwaye nabere no mokokomo nasayo yakogara enda ne ya butambi kina irwe kenne mona sisu kwa subusubwane no kungakatire nyumba igintu gigodumu gekome kwanda chikura tigato munyero jo mito Walter Chanua gafana anyare gagotokonya saba minto abatari kwenyara abatigira batakano eke negekorwa kiagokeirwe na bamenyi bensemo eyo na basemirie abagusi chingaki cyo kubachora abarai imbuya ochora baria babwate amakora amaya baege omubwekano omuya kurwasa omweshimigwa Ongundi Walter Chanua ekiagera onyo omonto ogokora manene bunaya ekera atari ofisi kagocha goikaranza ofisi ntwegenete ng'a nande motakata iyo gocha gotoka Nyamira county olemeire igo bonse bego omubwekano oyo batige kwegemeria batige gotwara chiproka chitari gwanja abantu baito banyora amagenderero nande nare gosaba abana inchi baito ba Nyamira aso ogwanja kwaino naso omoyo bwogwanja mono Nyasaye kobakuna morora abarai bogokora mutige korora abarai bogosera oyo no morai bogokora hingo reporter getembe kuroiga Nyaigesa eyegotoke meye wodi ya Nyamaiya ebunge ya West Mugirango kaunti ya Nyamira Jeff Atigad December